di pinaparyo putta si Raja Uluwas sa luhut na asa di sommahita dohot boru nami bere nami lasongon ni dohot donga marpada pajaitan aray sok kita riding asa tabuat tu nego dang tajo ala dong go pitiki oh loh napolis boru nami bere nami isok kamakal to ijolo nami sudah boru nami tertabuat netik kita ala na gisok kami saat kami di paguna laman nami di bagas tikyon nang borhat sa bagas jorjatay ala sa tong di tiroy jala di dongan Tuhani kami di naing mangulahon akaulahon nami baik damang maju amang godang mula-mulai ate mari tu hatta mula ate manang dihita saluhut na nung nga diwek ko amang godang mula-mulay asa tam sadaro hanami boy dos roh hanami do traja ni hula-hula nami nong di namang ulahon nakaadat di siya batahon nami badaw nga sosmar sobahami tuliat na lulu nang tuak karaja badamang godang sobay atong asatong lihat panggawian lihat parhorasat di hami di bagasat tikyon bae majo asa mar lihat tami saluhutna di bagasat tikyon badamang namalo nami
dina mangalak pasu-pasu anak nami dohot parumain nami di bagasat tikyon alay to tong tawerik tikyate nang pala bergajang-gajang las di somma alay pasat tayo tu boruan notong mabasikat asa tong marmeme jo hami dia anak do parumain pasat tayo tu amun boru namin nonate las soni ma di jolo ma jo parumain meme ya anak kota nga amang namalo nami dilas ni rohanami dinang lihat bangga biar perhorasat di hami dina sahat pasu-pasu tu anak do paruman di bagai setikyon asa nang marmeme hami marmeme anak do paruman nami di bagai setikyon baima musik nana partusi dinaung pasatami meme anggia ma meme nadinggani gabe bohal muna padung jokot di keluarga muna atong hatari siluhlas ni rohama di hamuna salutna ya nakon nami permen namete oke lasongoni ma ala tafak ketikyon ala nak satu ita tua ni kodak tadi baka ketikyon paima lasongoni do di hamuna lainami do naburu nami hubasa time matikyo tu hamuna sahat pertikyanon di pasat tamu rajani hula-hula nami tu hami pergelengemu ambang pada nami ala neng borohat mahami pergelengon ni hula-hulaon lau marsob batu nasida baik kamu majo godang sobai botah muna
marhitehon di bek kamu do marbunga-bunga nang tangan nami anggiak matutu cok na diot martang yang mai tatu debata lah ditabai di hamuna sikat di pabai namuna itu hami ula muna siga benaniula siga benang kepnan nang dia kapina parmuna saluna dabok di hamuna ka manang di dia be kapina parnami paupun nami di petano perserahan sirabo akabat carian sehingga itu sehat na nasira saluna songoni masih nami tu hamuna kapur nami disikat ni pabai namuna tu hami kahula-hula nutima las songoni ma aladong do petiki amang nama lo nami dinang ro marsoba baru nami do bere nami di bagas tikion asai sabi yami las roh nami bat damang sabi yami gelem nami ni makai mang baru asa tapak ketik tu si anai masa tanai nama teh awang nama lo nami ala noksa dia mitua ni kodang nami dia hami hasuton dohot buru nami do ibebere nami seluknan baik damang madihami hasahatan las padomu tu situ tiuna Raja Sioping hula-hula nani abangan ala nok skop saluhutnan dibetami tuan ni kodang nami di bagas tikion asawe kamu versi apa muna raja ni hula-hula nasi jauh hami amuna asai sok kita hita nama ramarangi
raja nami duk tamu di pogunya lawan nami nungatung las roha nami las mangihut di pasahat tamu akaboras pir ang giyak matutuso ko na dirok mo na pirma poki bal pasalongan jala pirma tututod nami jala luju manang salhut na kapangomon matutu laso ni masudi si monang nagtuwa mo na salhut na karaju na ulaulan nami tukso di pe kata boras pir na pinasa mo na tuwa mi las di ko kami ma di partod dia na katulang mau lihat kurang ma Tuhan kita salhut na buha karaja nami pai ma alawa mereng tikki hita asa bersuruhami perkelengon nami buha samarit denyan bere musabil ma betikar di waktu nang tabu huli kerja nami gabe majalah hora samang boru alai ala asa teda dihita namang ulahu dihabatahan asa jumulujo ala adong dipayat kamu nuain songon uning-uningan pinukannya ke pamareta asa jumulujo nong satami di poguni lamamu asa ibijalo hami jo song godang dihami asa teda hita namar hula-hula boru songonin narohannya perjolok kamang boru nabasa mau lihat amang parmusi nami inong saham mahami di poguni alaman amang boru nami namarapang namar jolo si gonggom na sa sinion dihami asa tepat na tajom naring nitai gogona asa buy hami sa atas sa uluan marsya minaminak kami na marhula-hula boru di hami si hobing do margana bela asa marmula gabi marbula horas majo godang mula-mula